Sinna ginwang ginjaw Awng Lawt mare kaw COVID-19 checkpoint hte machyi masha gawn lajang dabang nnan hpaw la lu sai lam, ginwang ginjaw hkamja du kaw na chye lu ai. COVID makawp maga masing kata masha chyen jep ai shagit hte COVID positive machyi masha gawn lajang dabang ningnan hku na hpaw da ai re. Dabang nnan hta gaw mying hkap la na nta positive machyi masha gawn lajang shara, numla baret nta lahkawng hte checkpoint nta, tsawpawng dum nta langai lawm rai hpaw da lu sai re lam, Du Kaba Nbyen Tu Awng tsun ai. Shang wa ai masha mahkra hpe e, mying jahpan hkap la nna, COVID test galaw ai lam positive lama lawm yang gaw, anhte laksan gawn lajang dabang kaw e, tawn da nna, si gawn lajang ai lam hpe matut galaw sa wa na re. Rai nna, anhte negative re ai, lai wa lai sa masha mahkra hpe gaw, anhte tinang mare buga rai jang gaw, tinang a dum nta kaw home quarantine hku na sanit ya hpring du hkra, tinang dum nta kaw quarantine rawng nna sanit ya hpring jang, anhte bai kalang jep ai lam hpe, test galaw ai lam hpe, matut galaw sa wa na re. Ya hkyak hkyak Awng Lawt mare tsi gawn lajang dabang kaw, tsi tsi hkam la nga ai machyi masha marai manga nga ai lam chye lu ai.